Donbassta Abhaziya stsenariyini meydanğa ketirecek ola. Böyleliknen, Ukraina Tış işler nazirliginiñ başı qanunsız Donetsk halq cumhuriyeti cenkâverleriniñ başlığı Zaharçenkonıñ Malorosiyeni teşkil etmek zaruriyeti aqqındaki bildirüvini izaatladı. Pavlo Klimkinniñ fikirine köre, Ukraina prezidentiniñ Gürcistan ziyareti vaqtında bu kibi bildirüv tesaduf degildir. Üç taraflama kontakt gruppasında Kiyevniñ temsilcisi İrina Geraşenko degeni kibi, böyleliknen Rusiye reineler ve havfsızlıq meselelerinden diqqatnı tartmağa istey. Bu meselelerni çarşenbe künü Minskte muzakere etecek olalar. SNBO kâtibi Aleksandr Turçinov baş cenkâverniñ bildirüvini Kreml tarafından aytılğan saçmalıq olaraq tanıy. Onıñ fikirine köre, bu Moskva istilâiy planlarınıñ daa bir delilidir ve Ukraina şarqını Rusiye işğalcilerden ve cinaiy separatist kirinden temizlemege kerek olğanına esastır. Hatırlatam, bugün saba sahte Donetsk Halq Cumhuriyetiniñ başlığı Aleksandr Zaharçenko mustaqil devlet Malorosiyanı teşkil etmek planları aqqında bildirdi. Onıñ sözlerine binaen, oña Ukrainanıñ 19 regionı ve sahte Lugansk Cumhuriyetiniñ vekilleri kirmege istegeni bildirdi. Faqat qanunsız Lugansk Halq Cumhuriyetiniñ cenkâverleri Donetsk fikirdeşiniñ teklifinden endi vazgeçti.